So'n lle o hwyl ac i esbryd yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r hael ar sy'n sgleinio, a'r eira oed yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon pawen pryd, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Helo! Hey, awi! Dwi wedi bod yn chwarae da hwn. Oobleck yw e. Oobleck. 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 Dwi'n cael dweud y gair oobleck. Rhowch eich bysedd i mewn yn araf. Sut mae'n teimlo? Gwishy. Mae'n teimlo yn lib. Ydy, mae e. Mae fe'n teimlo bach fel glud. Mae'n oer. Mae fe bach yn oer. Drychwch, mae bysedd fi ynddo fe, so mae fe fel hylif, ynddo fe? Mae'n anodd i symud. Mae'n teimlo'n solid. Oedd e fel bod rhywbeth wedi bod yn tynnu fy bysedd mewn i'r bowlen. Os chi'n codi'ch bysedd allan yn ofalus ac yn araf, drychwch, mae bach o hylif ar ôl. Mae'n edrych fel mae'n really wlyb ar y top, Ynddo fe? ond wedyn ar y gwaelod mae'n really galed. Mae'n teimlo fel clai. Wow. Drychwch ar ddwylo jazz, mae fel hylif, mae fel glud, ynddo fe? Nawr te, i ni'n mynd i drio taro'r oobleck. Chi'n barod? Fanta ni. Mae'n teimlo'n solid nawr. A pan ti'n rhoi bysedd ti mewn fel yn really araf, mae'n teimlo fel liquid. Pan ti'n taro fe, mae'n really galed, fel solid. Yn union, a fe'n galed. Felly, ych chi'n gweld bod yr oobleck yn gallu newid o hylif i fod yn solid. Os ydyn ni'n gwthio neu'n gwasgu'n galed ar yr oobleck, mae fe'n solid. Ond os ydyn ni'n stopio gwasgu ar yr oobleck, mae'n troi'n hylif. Iawn, nawr i ni'n mynd i trio neu peli mas o'r oobleck. Codwch peth yn eich llaw a gwasgwch yn galed ac yn gyflym arno fe. Pel eitha mawr fel hyn. A cadwch wasgu fe, gwasgu, gwasgu, gwasgu. Ar ôl 3, i ni'n mynd i stopio gwasgu ar y bel a gadael fynd. 3, 2, 1, nawr agorwch eich dwylo. Wow, mae'n hwyl. Wow! O, mae fe'n hylif eto. Cool. Os ti'n rhywun o fe eto, mae'n mynd o fe. Mae'n mynd nôl i bil os ti'n dechrau gwasgu fe'n galed eto. Mae fe'n solid eto, a mae'r hylif di mynd. Beth? Fi mae'n neud e eto. Oobleck, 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 oobleck. Wow! Dewch i gael hwyl a darganfod. Rhywbeth sy'n gymaint o rhyfeddod. Oobleck yw ei enw. Hwn yw'r slein gore. Oobleck, oobleck, dewch i chwarae. Weithiau'n hylif a weithiau yn solid. Weithiau fel dŵr a weithiau yn galed. Oobleck. Wow. Wow! Spaghetti. Oh, whoops. Snap. A mae'r spaghetti'n torri'n hawdd. Mae Fion a Tad Cu am drio rhywbeth gwahanol tro ma. Un spaghetti, snap, ond llon lle o spaghetti. Waw! Mae'r pwysau yn cael ei rannu ac mae'r spaghetti'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gryf. Bod Tad Cu yn gwthio'n galed. Wow! Criw, waw! Ydych chi erioed wedi trio cerdded ar ben pwll nofio? Do? A beth sy'n digwydd? Chi'n suddo. Ie, chi'n suddo. O, be fydd yn digwydd os ni'n trio cerdded ar yr oobleck? Mae'n ni gallu bod yn stuck mewn o fe. Falle. Jazz, beth ti'n meddwl? Oherwydd pryd ti'n rhoi pressure ar oobleck, mae'n fel troi'n solid. Fi'n meddwl mae'n jyst mynd i bod fel cerdded ar concrete.
OK, mae'n ddau ateb gwahanol iawn. Iawn te, Alice ac Albi, chi'n mynd i drio cerdded ar yr oobleck. Bant o chi? Beth ti'n meddwl yw'r ffordd orau, Alice? Mynd mewn a peidio stopio. Iawn te, bant o ti? Waw, da iawn ti! Nath Alice lwyddo i gerdded ar draws yr oobleck gyda chamau, cadar na chri. Da iawn. Rhedeg ar oobleck, dim problem. Iawn te, Albi, beth ti'n mynd i drio? Fi'n mynd i mynd bach yn gyflym. OK, gan i weld os mae Albi'n gallu croesi. O! Yay! Da iawn, Albi! Nath e lwyddo hefyd i gerdded ar draws yr oobleck. Naeth a redeg! Do, nath e redeg. Mae Awi wastad yn neud yr arbrofion gorau. Waw! Dewch i gael hwyl a darganfod. Rhywbeth sy'n gymaint o rhyfeddod. Oobleck yw ei enw. Hwn yw'r slein gorau. Oobleck, oobleck, dewch i chwarae. Weithiau'n hylif a weithiau yn soled. Weithiau fel dŵr a weithiau yn galed. Oobleck. Waw. Waw! Mae popeth o'n cwmpas wedi ei wneud allan o'r rhywbeth. Mae rhai pethau wedi i'w gwneud a'i creu gan bobl. Ond mae yna bethau hefyd sydd wedi eu creu yn naturiol gan fyd natur. Mae oobleck wedi i'w wneud o flawd corn a dŵr. Fod y cynhwysion unigol yn naturiol, mae oobleck yn cael ei greu wrth i rhywun gymysgu'r cynhwysion gyda'i gilydd. Daw llawer o ddeunyddiau naturiol o'r ddaear. Tywod, cerrig, mwd, metalau. Mae plastig hyd yn oed yn cael ei greu gan olew arbennig sydd dan y ddaear, sef petroleum. Mae papur wedi wneud o goed. Ac mae gwydr yn cael ei greu o dywod. Waw! Ydych chi yn hoffi mynd allan am dro a sylwi ar bopeth o'ch cwmpas? Un o fy hoff bethau. Dewch gyda fi. Ein byd sy'n troi bob dydd bob awr i ddarganfod ei hyd awn am antur nawr. Oh. Waw! Beth sy'n fan hyn? Oh. Oh. Mae'r goed yna'n enfawr! Ffawydden yw'r goeden yma. A mae boncyff y goeden yn diflannu lawr mewn i'r ddaear i gael dŵr a bwyd trwy'r darnau mawr trwchus yma, sydd yn edrych ychydig bach fel breichiau octopus. Swibbly-bibbly-blue! Dyma'r gwreiddiau. Dewch i ni gael cyfri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mae pren y goeden yn galed. A mae hon yn gadarn fyd. I ni'n gallu adeiladu pethau mas o goed, fel cader a bwrdd a tŷ wedi adeiladu o goed. Ac un arall. Ac un arall. Coed helyg yw'r rhain i gyd. A drychwch, mae rhain yn symud ychydig bach. A mae'r pren yn gallu plygu heb dorri. O, waw! Mae'r siapau mor bert.
fi eisiau gwneud rhywbeth mas o goed hefyd, a dwi wedi casglu rhain. Cerrig, dail, blodau, brigau a corn pinwydd. Mae rhain i gyd yn ddeunyddiau naturiol sydd i'w cael o'n cwmpas ni. O, a na i gofio golchi'n wylo ar ôl gorffen fan hyn. Be nawn ni greu? Siap cylch, fi'n credu. Wow! Wow! Mae Tad Cu a Noah yn gwneud arbrawf gyda goiau. Diolch yn fawr. Splat! Mae'r wy yn torri pan mae'n syrthio ar fwrdd caled. A fydd creu clustog bach i'r wy yn helpu. Da iawn, Tad Cu. Mae'r llian yn feddal, a dyw'r wy ddim yn torri tro ma. Ym mha gwpan mae'r dŵr, Luke? Hwna. O. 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 Sut yn y byd mae'r tric yma'n gweithio, Tommy? Wel, oedd mam wedi rhoi powdr arbennig yn un o'r cwpanau. Mae'r powdr yn amsugno'r dŵr i gyd, fel hyd a lledrith. Wow! Wow! Tric arall i chi gallwch chi drio gatre gyda goedolyn. Drychwch ar y bag plastig yma. Allai dynnu i bob ffordd, a dyw e ddim yn torri. Ond, beth ych chi'n meddwl fydd yn digwydd os ydw i'n ei lenwi gyda dŵr a gwneud tyllau gyda pensiliau drwy'r bag? Fydd y dŵr yn mynd i bob man? Gawn ni weld. Mae rhaid cau'r bag yn dyn. Barod? Na! Mae'r dŵr yn aros yn y bag. Gawn ni drio ato. Waw! Mae'r bag yma wedi wneud o ddeunyddiau arbennig, sydd yn ymestyn ac yn agor i fyny i wneud lle i'r pensil, ond sydd wedyn yn cau o gwmpas y pensil, fel bod y dŵr yn aros yn y bag. Clyfar? Beth chi'n meddwl bydd yn digwydd te, os ydw i'n tynnu o'r pensiliau allan? O ie, mae'r dŵr yn mynd i bob man. Wps! Wow! Whoa. Ond oedd e'n sport heddi, fy hoff beth i oedd yr oobleck, oobleck, criw waw, mewn un gair. Wow!
Llon lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r hael ar sir yn sgleinio, a'r eira oed yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ei glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon pawen tri, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad a clust a thabod a thrwyn sy'n arogli trawdod. Yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y coed a'r môr